Velavi Akashvani Kohima lo Sümi küpüghü thani, asütsa kithe ashikali vatsüno peni. Atughushi asülo tsüqho paghi pisüni. Azü angshikeu Doctor S C Jamir ye kiphimiqo no akighithi ithulukeu eno shitsaqo puthulukeu vecheono pütüta jumichi lhophelu nani kepi pitsü. Medon Kilonser Neiphiu Rio ye North East Games aküthü ghenguno tupalishi tiqetini eno tupalishi phu khakikhe shitsü. Eno School Education wu Commissioner and Secretary Kevileno Angami ye akighithi kütsümiqo vilo akighithi kudo akikili pelu ikhilu lo pi piptotsü. Teya sektheqo küpasüghi pisüni. Azü angshikeu Doctor S C Jamir no ighina pikeu no ningu ye papai kilive akeu kighithi tiqheli lo ngo ani. Eno ighinikeu lo akikili ghola itehi nguno alo pokithe anani ipi Saint Joseph University wu kuküsü hoho aküthü kuho akeu lo atsa pitsa akelo Jamir no kiphimiqo vilo inde eno state pesü anepa akuchuqu lo khetsüluni keu ye itehi no ado kivishi ani ipi. Pa ye itaghi akighithi eno shitsaqo puthulukeu vecheono kiphimiqo ye pütütau jumichi lhophelu nani ipi pitsü. Ahoholo kiphimi qhethune lakhi akhe kini no phiqhivekeu shepe ithulu. Shighi küthü no tomichi akiqheu gold medal ipikeu ithulu. Shighi kini no tomichi silver medal ipikeu ithulu. Eno kiphimi chighi kini no akighithi kiqheluvekeu doctorate ipikeu shepe ithulu. School Education eno SCERT wu Commissioner and Secretary Kevileno Angami ye ighino shikami eno akighithi kütsümiqo vilo National Education Policy 2020 ipikeu qholono akighithi kudo akikili saghi akiqo pelu ikhilu lo pi piptotsü. Li ye ighino Kohima lono Nagaland Findings of NEET Assessment Study ipikeu qholo kiphimiqo ghenguno aqoho eno akükümsü kivipu shou kuho akeu lo atsa pitsü a. Commissioner ye shikamiqo vilo itimiqo pilo pütüta kümla mokho eno akükümsüqo achipilono pekthi no xükulupu shika qophetsü masa akeu kichephetsü. School Education wu Principal Director Thavaseelan K no Nagaland Board of School Education no CBSE ghola kimihi progress card mlaphe akeu pitsü. Nagaland wu Medon Kilonser Neiphiu Rio ye ighino qhethone kini no mkubdi wu North East Games aküthü ilinke ngo khe khulashi akeu ghenguno tupalishi tiqetini eno tupalishi phu khakikhe shitsü. Rio gholo Kilonser Loji eno advisor qo kakha wuno North East Games ilini akeu aqo chejukeu shi. Aghili kuto akiqo chiqhechile chejukeu shilo, Medon Kilonser ye aghilimqo, pekithe akemiqo, kuphuvi kümla shi akemiqo, eno kughu kütsümiqo no lhove mono mla akeu shou sheqhekeu küsajetsü. Nagaland lo qhethone kini no mkubdi wu North East Games aküthü ghili ilinke kupunu khoi akeu lo state ye akimighi kuchou shi aghili kuto ani. Lusakhi chighi tachi lono hukuthu shi eno hipaqhi mkukuthu kutolo ili anani. Akashvani News Kohima lo küptsa kile akilo Nagaland Olympic Association wu akiyeu Abu Metha ye ikhi kulupu, kihi kulupu gholono sasü luno ti vecheono ighinikeu loghi state lo ihinguno akuloghi küpüghü ighi kulupu aküzüpu shilupenike kümsa ani ipi. Küptsa kile lukeu kithi kiyi ye tüghakhani avelo aipungu hewo thupishe shighi lo Akashvani Kohima lo lakhi abo küthü MHZ lono inilu nani. Akashvani Kohima lono asütsa kithe tsükeu chilani. Nongu no News on Air app eno YouTube channel loghi shisütsa kithe hipau inilu nani. Naga United loka State Bank of India ye ighina North East Circle wu SBI Managing Director Vincent Devassy no khakikhe shitsü MD no pithikeu no North East bochulo anile shi khakhilo akeu hino akheta chinu chighi abidiu shi khakhilo ani ipi. Nagaland lo ghikaki kümla kügütha saje lhotsügha shou ye SBI loka lhotsüni kini akiqo shou bepe akeu lo Devassy ye itaghi state eno shiye thukupu ghenguno mla akeu pi detsü. Major General Manish Kumar Sinha Medal bar no ighinono Inspector General Assam Rifles North lakhu pelva, pa ye Major General Vikas Lakhera AVSM SM no pechekeu lakhu ikhilva. Major General Kumar ye Nagaland lo eno Arunachal Pradesh lo khüka amqo lo alo kivi küsajetsü eno aqo homqo jeliqo sasü kutupo no mla anani kepi küsajetsü. Land Resources Department hu Advisor Ikuto Jimomi no ighino Kohima qholo gari phimalo aghili a Yes Agro Park ipikeu akeu lo coffee shikikimthe a khakikhe shitsü. Jimomi no pikeu no yepeka ye, tükha tini lukichimi akhoto no coffee lukichimi shou amchi shijupuqo ani ipi. Advisor no pikeu no state yepeka ye coffee ghuni keu machine qo eno kütau avehepu shi akeqo tsü akeu ithino alukichimiqo vilo aküxü tsü mlano coffee akivi chiphe mla phelu kepu shilo pi pitsü. Project hiye North East Council no kuphu tsü ani. Wokha wu Pangtong Ajit Kumar Ranjan ye ighino Nirao phulo sinika kümla a tu shosülu Pangtong ye sinika lukichimiqo vilo hipado kivi luno itaghi pekho kithe kepu shilo pi pitsü. Shishoi Oshom ETF cell Wokha no sinika lukichimiqo küka pekho tsü akeu shi Golaghat hiye msasü kükha no ghuphe tsülu ani. Kohima block qholo Jotsoma phulo Watson lakhi mpeu Vithoto Nakhro no Watson lakhi mpeu akiviu sakhu ithulu, eno Cheda Model no akiviu shi mlalo akeu phu sakhu ithulu. Hiye ighino Kohima Urban Loka PHD no qokiphe kütsü küpüghü shi akeu no JJM eno block jolo akiviu shi mlalo akemiqo lo asakhu tsükeu shilu. Ishi sütsa kithek shakhaveghi itaghi aksüla tsüqo pi detsüni. Azu angshikeu Dr. S.C. Jamir ye kiphimiqo no akighithi ithulukeu eno shitsaqo puthulukeu vecheo no pütütau jumichi lhophelu nani kepi pitsü. Medang Kilonser Neiphiu Rio ye North East Games aküthü ghenguno tupalishi tiqetini eno tupalishi phu khakikhe shitsü. Eno School Education wu Commissioner and Secretary Kevileno Angami ye akighithi kütsümiqo vilo, akighithi küdo akikili pelu ikhilu lo pi piptotsü. Ishi sütsa kithe tipado itehi ye nongu no hotoshe vecheo no tiqhelim le phekeu chulunani.